Ndife okondwera kuti anthu ambiri mukutha kutsatira page yathu ya Times pa YouTube ndipo tipitirira kupatsirani nkhani zosiyanasiyana kuchokeranso m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Dzina langa ndi Thomas Kachere ndipo tabwera ndi zomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi analankhula ndi anthu omwe anabwera ku nyumba yawo ya Mudi ku Blantyre Lachinayi pa 20 February 2025. Iwo anacheza ndi anthuwa komanso kuwalimbikitsa kuti azikonda dziko lawo, kulimbikitsa mtendere komanso kupewa mchitidwe wa ziphuphu. Iwo anati athana ndi wina aliyense yemwe apezeke akupondereza ntchito za boma zothana ndi mavuto omwe Amalawi akukumana nawo. Times inali nawo kumwambowu ndipo izi ndi zomwe analankhula. Mwabwera pano pali anthu ena ozungulira mitu amene ayamba kunama kuti atafuna kalandira ufa. Mwabwerera ufa inu? Mwabwerera ufa inu? Mwabwerera ndani? Ineso ndabwerera ndani? Tikumana pati? Ayamba kumalemba ena apita ku Mudi afuna takanipe guys. Takanipe. Akufuna zioneke ngati mwabwera kuzalandira ufa nkona anthu achuluka ndati ayi. Iyi ndi odia zache alibe chandu wadi. Odia zache. Pamene ndili pano ndifuna ndikusimikizireni. Kunena kuti zoti kuli njala a president akuziwa. Zoti kuli njala ine ndikuziwa. Ndiyeno chimanga cha boma ndikuthandiza nawo kugawa komanso ufa uja ndi wanga wa ine mwini ndikugawanso. Ndiye ena kunapanga majelas timbane yeye timbane anyamata nkhani ndionena kuti zabwino zikamachitika ena zimawawa. Odia zake Ungamadia zako ule jani Ipeti madia zatu kuno tiyendere limodzi. Anali munthu wanzeru ena akhalapasi ati kundithamangisa lero si izi. Odia zache kusanje
Kusanje akudikira, Eastern region akudikira, kumpoto akudikira. Odiaza ili pali ponse. Zikuchitika mziko muno. Nthawi zambona ngati kuti vuto mene sili kuliona. Mavuto amafuta. Anthu amakhala pa maqueue. Bwana president anandipasana udindo ndiwe Minister of State for Public Service Delivery. Naita na onse akupanga za mafuta awo. Masiku awiri okhala tizikonzedwe izi. Mafuta sakubwera? Ndinapita kwa president kupereka salute zatheka. Lero mitengo ingokwera ngati ya chamba. Mitengo ingokwera ngati ya chamba. Ndieno mauanga kwa inu. Chani kodi? Inuyo chala chani kodi? Ifetiri yangono wina akakumenya iwe ndikugwa. Ndio ukazuka umamuza kuti watu maliro wanu maliro. Amena kuzunza Malawi pomatenga forex kumasunga ndikuma kubuduza mitengo aziti boma alili sili kwenda bwino. Tambareti ife tindia zibale yathu ena mango na wao kala kumudi sakuziziwa kumpasa muntu ndawa malero kubiza kubwerera bwanje hii ndapeza zitakwera kumbe kuonjezera mawaza no sisi maenda choncho ndi chamba chimenecho zimene zozo ndi vuto loti boma ilili litane nazo osati kumangobisa malo na boma ili oti atane ni mavuto amene ndani kodi ndifeyo inuyo musapite ndiye ena amacha atakagawa ufa atunakagawa ufa cholinga chake akone ngati mubwerera ufa inu mubwerera ufa inu ndiposo ndiba challenge kuna kuti ine amene ali muodi azajalibe mulandu mubwera pano ngati lero ndipekena kali konse tiona na mawa muti tukwana zikakhalapo tigawane palibe koma lero zilipo. Sopano amo mamsana yambe aone basi kumana uzaki Mungu ndiputa Chosanga wasanturi makuti madera ali yonse
wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi kulankhula ndi anthu omwe anabwera ku nyumba yawo ya Mudi ku Blantyre Lachinayi pa 20 February 2025.